الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. عباد الله، أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى وأحثكم على طاعته وطاعة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم. Доцца цхьа хӀума хьахийна дӀадерза ду вай хутба, кхузара кестнах Москвачу цхьа а вахвалар къинтӀера а довла. ТӀаккха суфий эвлаяаш, тӀарикъат нах, церан хӀун Ӏакъидат ду? ТӀаккха уьш пайхамар суннат Ӏакъидат тӀехь бац бохуш инкарлаш еш цхьа тоба а ю вай. Хьо чохь хила а тарло цунах хӀокху, Дала ма хуьлуьйтийла иза. Йо, районехь хила а тарло, Дала ма хуьлуьйтийла иза. ДӀахоуьйту шуна. Суфий тӀарикъат эвлаяий отдельно церан Ӏакъидат, Делах тешар, отдельно суннатах хьакъастийна дац шуна. Ӏабдул-ВахӀаб ШаӀраничо, тӀарикъат эвлаяъ имам ву и шен замангахь. ТӀаккха шен замангахь Джунайдул БагӀдадичо, Ӏабдул-Къадир Гиланичо, имамул ГӀазаличо, суфий тӀарикъат ахӀлу Делах тешар хӀун ду аьлла? Салафус-салихь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къастийначу кхаа башар чохь хилла болуш болчу асхьабий, табиӀиний, атбаӀу табиӀин, церан Делах тешар ду. ТӀарикъат суфий ахӀлу Делах тешар. Отдельно ша-ша хьакъастийна Делах тешар дац. Муха ду эвлияий Делах тешар? Нохчийчохь хилла болуш болу эвлияаш, пайхамар замангахь хилла болуш болу асхьабий, табиӀиний, церан Ӏакъидатах Ӏакъидат хьаэцна вай махкахь цара а даржийна шуна. АллахӀ Джалла Джалалуху ша цхьаъ ву иза. Шен хьалхе йоцуш, шен тӀаьхье йоцуш. Даиман хилла а волуш, даиман хир волуш, зама бохуш долу хӀума шена тӀехь лела ца дезаш, цхьана заман чохь хилла а воцуш, юха хилла. ХӀан-хӀа. АллахӀ Дела шен хьалхе йоцуш, хӀувал аввалу, шен хьалхе йоцуш волу, иштта цӀе йолуш ву иза. Ша хиларна шен хьалхе йоцуш, даиман существовать дина волуш волу АллахӀ ву Джалла Джалалуху. Вал ахиру, даиман тӀаьхьа висина волуш волу, цкъа а лийна воцуш волуш волу АллахӀ Дела ву иза. Шен цхьа а накъост воцуш, шех тера мискъала зарратал, шен затехь, шен сифатехь, шен белхашкахь, шех тера цхьа а хӀума доцуш волуш волу АллахӀ Дела ву иза. Мел кхоьллина долуш долу хӀума ша кхоьллина волуш. Ӏалам, АллахӀ воцург дерриге Ӏалам ду шуна. АллахӀ воцург дерриге Ӏалам ду. И дерриге Ӏалам кхоьллина ду иза. Ӏалам юкъе меттиг йогӀу шуна. Ӏалам юкъе зама йогӀу шуна. Ӏалам юкъе Ӏарш догӀу шуна. ВорхӀ стигал, ворхӀ латта, бархӀ ялсамани, ворхӀ жоьжахати, и дерриге адамийн, жинийн, мотт ца хуучу хьайбанийн, хӀорда Ӏалам, дерриге Ӏаламаш кхоьллина ду иза. И кхолларехь шен цхьаммо дас гӀо дина а воцуш, цхьаннен дегӀ дагаваьлла а воцуш, цхьаннен дегӀ ша хьашт воцуш: «Я айюханнасу антумул фукъарау илаллах». ХӀай нах, боху Дала Къуръан чохь, шу ду шуна къен шега хьашт. «Валлаху хувал гӀанийюл хьамид». АллахӀ ву шуна, хьо да цхьаннен дегӀ хьашт воцуш волу АллахӀ ву шуна, Джалла Джалалуху. И Ӏарше хьашт вац шуна, и цу тӀехула шен меттиг лаьцна дӀанисвар. Я замане хьашт вац шуна иза. Вай дайша вайн хьехна хилла долуш долу Ӏакъидатехь: «Лайса лаху жихатун ва ла макан». ХӀокху меттехь ву аьлла, агӀо дӀабала агӀо бац АллахӀ Дела. ХӀокху меттехь ву аьлла, билгалъян меттиг яц АллахӀ Дела, хӀунда аьлча Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Кана Аллаху», АллахӀ вара, имам Бухарис далийна хьадис ду. «Ва ла шайъа маӀаху», цхьа а хӀума АллахӀаца а дац. Ша цхьаъ вара АллахӀ Дела. Цул тӀаьхьа гучуевлла меттигаш, цул тӀаьхьа Дала кхоьллинчу гучуевлла заманаш. Кхетий шу? АллахӀ Делан цхьанне метте хьашт вац шуна. Я вайга хьашт вац шуна, я вай Ӏибадате хьашт вац шуна. Вай ду шуна ваьш Ӏибадате, Делера ял хиларехь хьашт долуш дерш. Къуръанан маьӀнаш, цхьадолу аяташ доху оцу ваххабисташ, хьалха заманахь хилла болуш болу хьашави, каррами, муджассимийн Ӏакъидат тахана ден-ден даржош лелаш бу. Валлахи ва биллахи ва таллахи, бац уьш ахӀлу сунна вал жамаӀа. Валлахи ва биллахи ва таллахи, кхана догӀу долчу къематдийнахь дог тешна а волуш, хӀара сан дуй, АллахӀ Дала, хьан нийса дуй бу ахь бинарг аьлла, Дала со дӀавийна ву аьлла, со дог тешна а волуш, хьо Делан Элчанан минбар тӀера гуш болу дуй ма бу аса. Ас дерш Делан Къуръанара бац, ваххабисташ пайхамаран суннат дехьа. Делах тешар нийса ма дац церан. ХӀора районера ву аьлла, сан яйтина шо цхьа запись юьйцур аса цхьа жима стаг. Ӏакъидат дуьйцуш аз бели ду цунна. Ӏелам нахера Ӏилма хьаэцна воций хаьа суна. Ӏакъидат Ӏилма довза хан а яц цунна. Бели дуй къамел деш дерг. Цо боху Къуръан чохь: АллахӀ Дала шен куьг ду боху Къуръан чохь. Валлахи, АллахӀ Делан куьг дан ма ду шуна боху цо, иштта. Но и муха ду, вайчух тера дац иза, но куьг ду цунна. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ. Сахьабаша аьлла, табиӀинаш аьлла, атбаӀу табиӀинаш аьлла, мазхӀаб дайша аьлла, имам ШафиӀича аьлла, Имам Маликс аьлла иза, цара ма, валлахӀи, и Ахьмад ибн Хьанбалс ма ца аьлла, и Абу Хьанифатас ма ца аьлла. Цара нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь и сифаташ перевод дар хьарам дина цара. Куьг бохуш долу маьӀна нохчийн маттахь орган боху маьӀна ду. Рука бохуш долу дош гӀазкхийн маттахь орган боху маьӀна ду. Ахь ва а вахана, вай чу тера дац, но куьг ду цуьнан, но какой-то куьг ду цуьнан, суна ца хаьа и хӀун куьг ду. Аха, хьо галваьлла сов. Ядун бохуш долу Къуръан чохь Делан дош деана хьуна, яд. Но цуьнан буквальный перевод с арабского на русский рука боху ду хьуна, с арабского на чеченский куьг боху ду хьуна. Ну, массо а Ӏеламнехан, вай багарбина хир болуш болу, виъ мазхӀаб тӀера дуьйна дӀа кхидӀа баьхкина болуш болу имамашийн барт хилла шуна шу дукха дахарш. Человеческое значение, орган бохуш долу маьӀна, яд бохуш оцу Делан сифатехь дац шуна, АллахӀ цӀанво вай, имам Ибн Касирс боху, ТӀабарис боху, вай Къуртубис боху, ва Разис боху, ва Амидис боху. Тафсир дина болуш баккхий имамаш бу уьш, БагӀавис боху, Разис боху, тафсир дина Къуръан баккхий имамаш бу уьш. Мухьаддисунаш боху, фукъахӀаш боху, массо а Ӏеламнаха боху. Адамийн хьокъехь долуш долу маьӀна ду, Делан хьокъехь хила йиш йолуш дац. ХӀунда дац? Дала Ша боху: «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». АллахӀ Делах тера цхьа а хӀума дан а дац шуна. Хезаш верг ву шуна иза. Гуш верг ву шуна иза АллахӀ Дела. «ليس كمثله» бохучу дашехь муджассима, царна еш радд ю. Церан Ӏакъидат дохош аят ду иза. АллахӀ Делах тера цхьа а хӀума дац. «وهو السميع البصير» бохуш долу, массо а хезаш ву иза, массо а гуш ву иза. ТӀаккха Джахмия, МуӀтазила тоба, Делан сифаташ дӀадохуш еш йолу тоба ю, уьш нах деш, церан Ӏакъидат дохош аят чаккхе ю иза. Цундела, вежарий, аса эвлаяийн тӀарикъат, салафийн тӀарикъат доцца дӀадуьйцу шуна. Къуръан чохь даьхкина долуш долу цхьадолу сифаташ, аяташ, Делан сифаташ дуьйцуш долу аяташ, буквально ахь переводича, в прямом смысле ахь переводича, АллахӀ Делан адамех тарвеш маьӀна долу цунна. ИжмаӀ хилла ахӀлу сунна, барт хилла, АллахӀ Дела шех тера цхьа а вац, я ша цхьаннех тера вац. Ша цхьаннех тера вац. И тера хӀума алалехь, хьуна куфралла ду тӀедогӀуш. Ахь Делан сифат адамийн сифатех тера ма ду аьлла, АллахӀ ахь адамех тера ма виннехь, хьо куфралле чу вуш, вал-Ӏиязу биллахӀ, Дала лардойла. Диъ мазхӀаб дац, кху олуш хилла и тайпа аяташ даьхкича, масала, «الرحمن على العرش استوى» ду. Буквальный, литературный вай цуьнан маьӀна дичи, АллахӀ Ӏарш тӀехула дӀанисвелла аьлла маьӀна долу вай цуьнан, истава бохуш долу дош. ТӀехула дӀанисвалар боху маьӀна хӀун ду цуьнан, буквально прямой перевод дичи, Ӏарш АллахӀа кхоьллина Ӏалам тӀехь ду, цу тӀехула меттиг лаьцна дӀанисвалар санна маьӀна долу цуьнан. Имамаша, ахӀлу суннато и маьӀна дала йиш дац. ХӀунда аьлча истава бохуш дерг АллахӀан сифат ду иза. АллахӀ даиман хилла ву, и сифат цуьнан шеца хилла ду. АллахӀа Ӏарш кхоллале, Ӏарш кхоьллинчул тӀаьхьа хийцалуш вац, ша верг ву иза, шу дукха дахарш ша верг ву иза. Цундела хӀун аьлла Ӏеламнаха? Имам Малика аьлла, истава бохуш дерг Къуръан чохь деана хаьа вай. С литературной точки зрения цуьнан долуш долу маьӀна хаьа вай, и дӀанисвалар бохуш дерг дуьйцу цхьа меттиг хьалаьцна. Имам Малика: «والكيفية غير معقول، ولا يقال كيف، والكيف عنه مرفوع», аьлла имам Малика. Муха, как, каким образом? Нет, не задавайте, уважаемые, такой вопрос. Каким образом? АллахӀ образ йолуш вац боху имам Малика. Образах цӀанвеш ву вай АллахӀ Дела боху имам Малика. Цундела салаф шу маьӀна дина. И тайпа куьг аьлла деана хила долуш долу аят, адамийн куьг данне дан а дац иза. Вайна хууш дерг хӀун ду? Ядун бохуш долу сифат ду АллахӀ Делан. Оцу чохь маьӀна дуй хаьа вайна, Делаца там болуш долу маьӀна. И Делан сифат дуй хаьа вайна, АллахӀ и Далла сифат хилар саца а до вай, адамийн тера сифатах мискъала зарратал хӀумма доций хаьа вайна, хӀун ду цу чохь лууш долу маьӀна? Суна ца хаьа. АллахӀ Далла дика хаьа. Деле дуьллу аса аьлла имам ШафиӀичо: «آمنت بما جاء عن الله على مراد الله». АллахӀ Делера деана долуш долу хӀума, аьлла имам ШафиӀичо. АллахӀ Далла ма лаьара, иман дуьллу аса цуьнца. «آمنت بما جاء عن رسول الله على مراد رسول الله». Элчанера деана хила долуш долу хӀума, и сифаташ, и тайпа адамех тарвеш хила долуш долу, тӀехула маьӀна даьккхича, прямой маьӀна даьккхича и сифаташ. Делан Элчанера деана, аса ийман диллина, Элчанна ма лаьара ийман диллина аса. ХӀан-хӀа, иштта ду, хӀан-хӀа, муьшта ду, ца хьаьжжа имам ШафиӀи. Ваххабисташа боху: куьг ду, Но ца хаьа суна и муха ду. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Даггара декхар до баккхийчаьрга къаьстина, къинтӀера довларца, вайна юкъахь хир долуш долу чолхе, адам килош, яьржина хир йолуш йолу тобанаш бахьана долуш, цхьамма дӀа ца дийча, ца долуш, къамел ду хӀара, шариӀато необходимость хилча, хьехам мелла бакъ бан боху, къинтӀера довла юха. والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.